Good morning, family members. Aru welcome back kuri ase. Dimapur te jabole kuri ase. Etia 4 baji 9 minutes jai kena ase. Ami 3 baji para ulabo naki eneka bhabna kuri thakise, hoile bi rati hoise. Etu para moi 4 baji eneka te jai ase. Ami ekta kam ula karne ami Kohima te jai ase. Aji toh moi Dimapur te hold kuribo de. Aru moi aji Gypsy loi jai ase. Mon pra Dimapur te jabole karne manu khan bishi komti ase, manu napai. Kali pra moi logote partner kuribole karne manu ekjon bisari thakise, hoile bi napai. Etu pra moi laga Insta te bi moi post kurise, ekjon manu lage koi kena, hoile bi manu napai. Upai nai, ekla hoile bi jabole ulai. Ha, etu pra aji moi laga journey apni khan ke dekhai dibo kenika ase koi kena. Etu pra moi kile joldi ulai ase koile toh Dimapur te kam bishi ase. 10 aru 11 te moi punchibo lage Dimapur te, aru Dimapur te olop kam ase. Ena kuri kena moi Chumu te jabo. Aji rati toh Chumu te moi la ma khan logote hold kuribo. Ena hoina aru kali morning te aru ulabo. Ulai kena Kohima te jai jabo. Ajikali video khan kile nabonai koile toh, ajikali toh moi ghor bonai kena bishi busy ena thakise. Aru jana manu khan bi ase, najana manu khan bi ase. Etu karne najana khan apni khan ke update kuri ase. Jua kali moi la ghor toh dhalai jua kali kurise. Moi etia dekhai dibo. Finally, aji dhalai di ase de. So, ephale party khan sabi. Moi toh cement la party ase de. Cement khuli kena tai khan ke di ase. Machine party alag. Sob eneka. 2 baji te khotom hobo nohobo. To ena hoina dhalai kuri di kena aji eneka ulai jai ase. Aji moi loi kena ulabo laga toh etu ami la Gypsy. Etu loi kena aji moi eneka ulabo. Time sabi de. Dikhi ase, 4:11 ase na? To etu sabi, etu fog khan toh. Dikhi ase, etu eneka ase de. Etu ghor dikhi ase, jua kali dhalai kura toh. Eneka ase, jua kali etu dhalai kuri dise toh. Etu para aji eneka ulai jai ase. Aya, kali etu dhalai kuribole karne na, moi ke modot kuribole karne sati khan bi bishi ahise, aru etu osor osor laga bhai khan, kokai khan, eneka bishi ahi kena kali toh ena dhalai kuri kena 12 baji eneka te khotom hoi jaise. Morning 6 baji, 7 baji eneka para kam shuru kura tu na. Chalo, chalo, log kuribo. Moi, aji moi ekla ase etu para. Aji, sabi. Saman ta ki ki loi jai ase apni ke dekhabo. Apni khan ke dekhabo. Oi, upai nai. Manu bisara toh napai. Manu nai, aji toh seat te khali ase yate para. Moi logote jabole karne, yate uthibole karne manu bisara ase napai. Aro sabi sound system, etu sound system loi jai ase. Ete moi rasta te etu bajai kena berabo. Moi la bag piche te ase. Eneka ase. To etia moi pratna khan kuri lobo, ena kurna journey shuru kuri dibo. Etia toh moi move kuri ase. Etu moi la ghor para ulai ase moi de. Para tak apni khan ke moi aji toh bishi rukha rukhi nokuribo. Dimapur te kam bishi ase. Etu karne moi Next right, then turn left. Moi koi jaga te rukhi rest kuribole etu jaga nisina dekhai na berabo. Ekla ase, iman rukha rukhi kuribole bi interest nai. Etu ama la colony ase. Iman bhal banai kena ase. Etu par kuri ase. Moi shortcut para ulai jabo. Etia toh moi sound system bajai kena Continue straight. Moi ekla ase. Eneka jabo. Chalo, etia toh rati hobo, apni khan dekhai dibi, rasta bhal kuri thakibo. Hey. Gana toh morom morom gana ahibo. Night super khan bi log pai khotom hoise. Etia toh welcome to Mon Village Junction. Punchi ase etia, Assam Rifle gate punchibole time hoi ase. Etia olop morning hoi ase de, uchala. Chalo. Finally, welcome to Namsa. Namsa, Namtola laga border punchi ase. Etu petrol pump ase. Moi ghor para 4:11 para move kurise. Etia time hoise 5:38. 5:38 punchi ase. Rasta toh over biya ase, Mon toh Toimai. Mon toh Toimai olop par par Yakhu para toh olop bhal hoise. Etu Yakhu jaga jaga para toh olop bhal hoise. Hoile bi Mon toh Yakhu, Toimai, Phuptong, apa rasta toh mamali alchi nohoi. Etu gate punchi jaise na etu? So, ita to Assam, ita to Namtola te touch hoi jabo. Ita to moi ekla hoa pra bishi pola nai, aste aste jai ase. Hoile bi time time te sound system khan bajai kena eneka aste berai ase. Namtola te gusi se ita to. Ita to Assam. Chalo, log kori. Etia time sabi, 5:53, Sonari pungsi de moi. Etu Seven Sister Hotel jaga. Thik moi pungja e train ahibo laga. 6:23. Ekla berai lebi. Sound system 90s laga gana khan bajai kena na. English hoile bi, Hindi hoile bi, etu 90s laga gana khan bajai kena aha to. Aiya, manu nalage, ekla hoile bi kafi ase. Aiya, rasta bia tu na, koi, na, Mon pra suru bia hoi kena. Etu Namsa tak rasta tu ek saal bi pungja nai de. Ek saal bi pungja nai. Ini 7 moina, 8 moina hobo pare. Etu ama khan etu rasta te etu color mari nohoi. Etu side side te buka, buka line mari tu na. Etu duita side te bi. Etu ekta side te tu pura marise. Aru ekta side te maribole etu khotom nohoa time te hi rasta tu khotom. Ek side tu pura mari kena khotom hoise. Hoile bi etu poka line tu duita line te bi thaki na etu kinar te. To ekta side tu khotom hoi kena aru ekta side te maribo koi na adha mara time te rasta tu khotom. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया। Journey tu ekla bera tu na, kali porsong bi ekla journey tu na berabi. Ini kunba sati khan na, sati khan nisina nohoile tu enika kunuba khan manu khan paise koile tu kotha kuri kuri kena berabole karne enika manu khan ke loi kena berabi. Ekla bera tu bishi risk ase to. Hoile moi tu ekdam moi la kam ola pra pungchibo lage koa pra ulai jai ase. Hoile bi pet ki hoi ase ki jane. 6:30 thake naki? Moi etu jaga te pungja, etu takhan la etu lathi tu, lamba wala lathi tu, etu rasta bon kuri thaka tu, etu thik namai thakise. Kopal bi bia ase na, sabi na. 6:27 te pungchise na. 6:20, 6:27, 6:26 te pungchise naki? Na, 6:27 te pungchise. Te sabi na, 1 minute, 2 minute, 3 minute, 4 minute. 6:30 te train ahise koile tu 4 minute late kuri dise. So, etia tu ahi ase. Tuk, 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 tuk. Ayo, ta ahi ase. 7 baji laga ase etu tu. Awaz hunise. Onglut, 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 onglut. Siliguri te jabo laga. Etia to hoise. Move hobo. Hey. Nazira te pungchi jaise etia. Nazira town. Time apni dekhai dibo. 6:31 to olop late hoise. Yate rasta ekta, yate ghushibole ekta ase. Second wala rasta te ghusibo. Yate ghusi jabo. Short ase to. Sumo khan etu khan hoile berai de sida rasta para na. Ami etu para ghusi jabo. Finally, Jorhat jaga pungchise. Olop foggy foggy ase. Etia time sabo pare apni khan. Sabi time. Jorhat jaga pungchi ase de. Etu kot jaga te ase apni khan kobo paribo. Finally, etu jaga te pungchi ase de. Ini janibi de etu jaga. Sob manu jani thakibo, main junction dekhai dibo. Etu sida jai ase koile tu Guwahati side te jabo la rasta. National Highway 129. 129 highway. Etu tu ama khan tu left te ghusi jabo de. Dimapur party khan tu left te ghusi jabo. Jane tu na etu Guwahati jai bhale. Etia tu moi left te ghusi jabo. Etia tu ami ki pabo etia tu? Jai thakibo, jai thakibo, etia forest pabo. Chalo, log kuribo dei. Etia tu forest paise de. Monkey eman bishi Assam forest te. Chalo, etia tu bhat khai loi jabo. Etia tu bishi deri nai. Sob tu etu jaga te rukhi de. Ami bhat khai lobo ere. Bhat khan khabo, olop aram kuribo, ena hoina olai jabo. Etia 9:34. Bhat tu ready hoise de. Murgi khabo. Tala soup. Chalo, start kuribo. Bhat khan khai loise. To etia tu Dimapur te log kuribo na. Etu Mon laga Sumo, Mokokchung Sumo pura tu moi logot etu forest te log kurise. Tai khan tu age para olai jaise. Etia 9:51 thik hoise. Etia tu Nagaland gate pungchi ase Dimapur. Time etia hoise 10:52. Bishi bhal para pungchise de. Etia Dimapur la ki ki ase update kuri dibo. Moi naja tak. Dei, etia moi Dimapur hoi jabo, etu Nagaland gate par hoile to. Bhat khai kena ini adha ghanta olop phelai dise de, adha ghanta olop par 1 ghanta to puncha nai. 1 hour to puncha nai bhat khai kena na. Olop time phelai dise, nohole to moi 10 te hi punchi jabo lagise. Sabi na Christmas time howa para etia to Dimapur te. Abba, gari jam howa to. Thamli ase niki? Utu side laga rasta to aru bridge to bia hoise niki? Rasta bon hoi kena ase. Sob gari ephane jai ase to. Ekta ase dei. Dimapur to etia bi gorom ase. Din te. Hoile bi rati te kineka hobo? Chumukedima te punchi jaise de. Aji rati to Chumukedima te rukhibo. To Jamir la bagan jaga te ase de. Ami Chumu tu punchise aro ki kobo? Ma aro didi khan ke dikhai le bi bhal nai. Etu pra didi etia cook kuri ase. Gauri mangso ani kena ase. Tai gauri mangso khan tak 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 tak. Aji to gauri mangso khilabo koise. Kali to ekdam morning te 5 baji nisina te ami ulai jabole ase. Aro ma to etia to Christmas aro New Year khabole karne didi la osor te etia bohi ase. To etia tai pani khan uthai kena etu motor pra pani tani na kua pra over busy. Mane etia moi loi jaise. Loi jai kena bazar kurise, bazar kurina aise. Tai pani khan tani ase aro didi pra cook kuri ase. Aro bacha khan to pang kunba to dance etu dangor churi to aja etu na dance sekai to na etu dance laga class te jaise. Aro dangor wala to burn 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 hero. Aro chutu wala to kut jaise, football khelibo jaise na kut jaise ki jane etu pra. Chalo, chalo ekbar didi ki kuri ase ekbar dekhai dibo aro ma ke ekbar dekhai dibo de. Apni khan bisas nathakibo, etia to rati hua sabi. Papa, ma, ma, dekha, rati to, etu to. Thik ase, rati. Oh, rati hoi kena ase. Etia sabi na didi la ghor to anytime winter, summer, eku matlab bhi nai. Aro tai la ghor pra ami kiman etu flowers khan loi kena ani kena lagai na, hoile bi mon to ki hobo ase ki jane moi la ghor to. Nohoi o. Sabi na tai etu flowers khan to sob moi ke di de. Etu khan na season te. Etu khan tu sabi na tai la ghor te tu A1. Enika bishi bhal para na olai. Etu khan bi cactus na ki koi thake. Etu khan nisina bishi bhal para na olai. Moi ke tu nolai. Etia didi cook kuri ase, ekbar sabo tai ki banai ase. Etu ase didi. Tai bi personal mon te jai kena ase to. Etu chan ki kobo? Chan wot nyu. Etu jai kena tai bi. Jai na aise to. Ki eta kise? Pangjim. Pangjim, Pangjim. Sakjim tai dam thakise. Etu Pangjim te tai jai kena aise to. To. Aru etia moi cook kuri ase. Jabi. Etia tai ki lagaise to Korean la ki oppa na charangki yo na ki lagaise tai jabi. Sarangi, sarangi. Sarangi to alu banabo aji tai aru logote kya hai? Meat. Ye to boil hai. Etu ki laga boil ase moi bi idea nai. Ki koi etu? Kopi pata ase. Kopi pata ase? Aru etu? Mangso meat. Okay. Etu pork laga mangso. Wak mai koi na, etu na ama khan na. Gauri laga ase. Kiba tu hoi jaise. Bhat tu hoi jaise. Etia tai cook kura dikhai di ase. Apni khan bisas nohobo koi na moi Chumu te ponchi kena ase. Aro aji moi bazar te ja time te etu Chumu laga ami la ki kobo family members khan hobo naki bishi log kurise hoile bi kotha kura nai. Apni khan sob ke moi bia paise. Next time to enika moi ke bishi nasabi de, kotha kuribi de. Aro etu to moi la bhai ase, asli bhai ase. Etu karne hodai morom kuribi, hodai like kuri na, tek, tek, tek kuri dibi. Thank you. Didi para koa nisina na support kuribi koi ase de. Asli bhai ase de, etu last wala bhai. Chumu to thaka ami la family members khan kiman ase, aro etia sa khan viewers khan, bara tak support kuri dibi. Etu moi la didi, asol didi ase de. Etia tai ase, etia moi la dangor kokai ekta thakibo Mon te. Mon te moi dujon hi ase. Aro ama khan tinjon thaka to tai to yate bishi sal para yate 25 opor te hoise de. Yate Chumu to boha to. Bishi busy. Etu para tai bishi busy ase. Tai ke ekbar. Ajikali bishi busy de ase. Etu karne bishi thanks. Apni khan bhai ke hodai madad kura karne bishi thank you. Aro hodai enika morom kuri na olop uthai, uthai, uthai kuri na rakhi dibi de kona apni khan ke etu koi di ase. Chalo, etia ma ke ekbar dekhabo. Etia kiba, etia to rati ase to na. Ma ke ekbar dekhabo. Ma to aro, la, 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 hala kore. Etia ma to na over busy ase de. Pani uthai kena na, dikhi ase. Motor para pani ahi kena tai to pani khan uthai ase. Etu para ma bi yate Christmas aro New Year bohibo de. Christmas New Year te tai yate bohibole ase. Tai yate bohi kena, ki kobo? Mon to enaka nutun sal te enaka ahibole ase. Etu para moi ma ke bi log kuribo, didi ke bi log kuri kena ena chari dibo koi kena rukha la.